Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman menggelar sosialisasi pemenuhan SPM wan rapat koordinasi serta sinkronisasi program pemerintahan daerah yang berdampak pada relokasi perumahan. Sosialisasi ini dilaksanakan di Hotel Ratan Inn Banjarmasin, Jalan A Yani, Pal 5,5 Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 24 Mei 2022. Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman menggelar sosialisasi pemenuhan SPM wan rapat koordinasi serta sinkronisasi program pemerintah daerah nang berdampak pada relokasi perumahan di Hotel Ratan Inn Banjarmasin, Jalan A Yani, Pal 5,5 Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 24 Mei 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, sosialisasi ini harus dilaksanakan sesuai program pemerintah, baik pemerintah pusat, pemerintah provinsi maupun pemerintah kota, dikarenakan pembangunan perumahan terus berkembang di berbagai wilayah, khususnya Banjarmasin, sehingga relokasi untuk lahan-lahan sangat dibutuhkan nang kaya adanya perluasan pelabuhan nang kaya di Muara Kelayan wan Rawasari. Nampak dari pembangunan pelabuhan tersebut, menurut Ibnu Sina, akan adanya pembebasan lahan, sedangkan sebagian penghuninya akan dipindahkan ke rumah susun. Sosialisasi dan pemenuhan SPM bidang perumahan rakyat dan pemukiman, termasuk juga untuk sosialisasi terkait dengan relokasi perumahan yang terdampak oleh program pemerintah, baik pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah kota. Ini perlu disosialisasikan karena kebutuhan kita untuk lahan itu kan setiap tahun pasti ada, dan kadang-kadang memang harus merelokasi beberapa lokasi seperti kebutuhan kita untuk rusun misalnya, yang Pelambuan, kemudian juga dulu pernah juga yang di Rawasari, kemudian sebelumnya juga ada yang di Muara Kelayan. Nah, itu kan berarti kita harus merelokasi rumah-rumah penduduk, tetapi harus kita siapkan yang layak huni. Jangan sampai, apa namanya, direlokasi tapi rumahnya tidak layak. Sementara itu, Sekretaris Disperkim Banjarmasin Betty Gomeandari MT memadahkan, wayah ini sedang mengumpulkan data dari masing-masing SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin nang memerlukan lahan untuk pembangunan. Namun adanya keterbatasan lahan di Banjarmasin ini, ujar Betty Gomeandari, maka hunian warga nantinya akan dibebaskan wan mereka akan dibangunkan rumah susun. SPM Dinas Perumahan dan Kawasan Pemukiman itu berbeda. Yang dulu untuk menghilangkan kawasan kumuh, SPM-nya sejak 2020 itu berubah menjadi pemenuhan rumah layak huni bagi korban bencana dan korban relokasi program pemerintah. Jadi pada hari ini kita akan mendata, mengumpulkan data dari SKPD-SKPD yang memerlukan tanah, sehingga kita bisa menyiapkan rumah buat relokasi mereka. Sekarang kita menggusur tidak sekedar menggusur, memberi mereka uang ganti rugi, tetapi kita harus memikirkan kelangsungan hidup mereka. Jadi di mana mereka akan pindah, bagaimana penghidupan mereka, itu harus kita pikirkan. Itu syarat yang dahulu diminta oleh Bank Dunia dan sekarang juga sudah diterapkan oleh pemerintah pusat. Sehingga SPM berubah menjadi seperti itu. Sehingga hari ini kita mengumpulkan data untuk kita programkan di tahun-tahun berikutnya, bagaimana merelokasi mereka.